Dibor kaham jotono no hai hai lam sokpira anta kaisa kwtal vlog o. Chwng phungni mairok chabai kha, kubai kha, tini sadong tongkha, tak se tongo. Tabuk 11:30 tamui tongo, hwnkhe ang nono dibor kaham wish khaikha ta. Hwnkhe tak sadong tongo, rirok suirnai tabuk, hwnkhe rwjai khe lamai ri rikha. Rwjai kaisa mani khe phwranjakya ang tongkha, am bagwi phwranwi ri rikha, hwnkhe emni dukun suter nangya. Sibsiya, haiphano phwranwi rikha ta tungwi tongsi tong hwnwi. Hwnkhe o kwchak khe lamkha, hwnkhe obo khe lamya kho. Hwnkhe rirok tini sui rwbai sinai, wasing burung burung sa. Hwnkhe bo hwnkhe mai twi chawi nai, baksa mai chalaikha chwng, baksa mai chawi nai. Bo khe school thangkha, bo wngkha hwnkhe mama no bo chari ri rikha. Ma hwnkhe baira o samung khlai tongo. Haino tuktaki bujani bising bachai sini thar khurui haka o sini ma mar tongo ekdom. Hinkhe tabuk hinkhe rirok suya kowui nai wngkha sinai ta. Diponi twi rok tukuya kho, miya to tukujakya hwnkhe chwng tukuya kowui nai, thulainai, thuinai bachanai. Miya horo tini chwng sara to tamkha thum bachamani. Miya o ekdom horo tamjani bongkhan bwsa kapmani kapmani. Ang khe kirikha, ang oro baisong yang phirok phuru thaichuk tola o horo khe laisuya ang ayang kiro aro agi burasa rok sikiro. Tak bo sikirjak kubui hai phano wngkha mane aswk sikiriya hwnta hai phano ang to sikirjak kho phano hai phano kiri ta ang khe. Miya hor wngya hai diba, aro phaimani hwnkhe ang kiri soro soro khe phaikha, hwnkhe ani bwsa bo ang to bamya baisong bamjak. Hwnkhe hai phano kirimani ta, hwnkhe horo ani bwsa bo tamjani bo kapmang se tongo haino bai, tamo bai bai hinwi hai mokol yak rw rwui hai kapmang tongo. Hwnkhe bamjakna bo soya, dud bo chana soya, twi simi nwngkha, twi nwngwi nai bwsago twi oro rwui nai hai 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 khe muthurwi nai thukha. Thuma se gorok kwrwi rwkha no sisa sisa kabo. Hwnkhe chinta nangsukha ani khe mama ang duita tinta tamkha, bupha bo miya pura sapung thujakya, miya salo khe thukha, hwnkhe horo khe thunani ta, hwnkhe horo thunani bobo ma thuliya, kosto wng laisugo, wng laisugo tamo wngkha hwnkhe ang o hai match rok sogwi mana su ekdom mwtai hamya rok da nugwi rok da wng tongkha hinwi kirikha ta, match sogwi se guna bisingo no hai wng tongkha ang bo. Horok hwnkhe kirijak phu hwnkhe ba, hwnkhe khaklap rogo thok rok phulwi ri rikha, ani khe se kisa aram nangjak kha bo, hwnkhe ulo khe thampui rok yakungo tamjani warjak bai kha, thampui kwbangma bothrai wng phai bai kha, hwnkhe motok di motok di hino aya aya oro oro hinwi hino, hwnkhe abo motok rwi malis khaui se mwktwrwi thangsu bo 3ta 3:30 hai rogo se mwktwrwi thangsu. Hwnkhe amse bo thuma logi logi ang bo mwktwrwi phai tongmani ta bai baksa. Amse ang bo mwktwrwi thangliya hwnkhe 4ta, 4:30 hai tamo phano hwnkhe tini khe sara tao sijak ato thute thute bachate bachate. Ila bini yakungo tamo bothrai rok. Omo tamo thampui bo warjakya obo tamo wngma kwlai khe kunu saisa manliya. Yango bo hi o rogo. Ama ini bothrai phunukla. Hwnkhe yang yathego yasku rogo, yaphatak rogo. Haino bothrai kwbangma wng tongma khe. Hwnkhe miya o tukujakya do, haiphano yakung yak mwkhang rok surjak bwle, hinkhe kirikha ta ang tamo wngkha. Ang Dipo jora o aro tokubura songoro muthurwi tonkha bwla, bonga bisina bupurajak phalaiya na, ekdom moila wngjak, haiphano ang muthura swkang bupura rikha, bupura wngya muthurwi ri rikha, aboni bagwi da wngkha na tamo wngkha kunu saisi manliya, borok khe arono aramse thulaio, ang tobo ma thuyani thumani da wngkha na, aro tamo swkra rok tong bo aro. Abo si uansugui nai haino uanai tong sio ang khai. Hwnkhe jai hok tobo tabuk bachai phungo bachaui nai bupha bai mwnwi lai gra kha bo. Hwnkhe mwnwi ma nugui se ani bwkha santi wng sio. Buphani chekle baje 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 hinwi he he hinwi mwnwi lai kha hwnkhe ani bwkha aphuru se bachai phai sio. Hwnkhe tini kaisa belai kheno din kaham, sal kaham ta. Tini wngkha 11 tarik, 11 tarik, December, wngkha 11 tarik December ta. Hwnkhe tini khe tamo, tini tamo din kaham hwnkhe le tini chini kaijakmani sal. Mane kaijakmani wngkha ta sal no ta, kaijakmani din ta. Wngkha anniversary ta tini chini 4 bosor wngkha tini bai khe chwng. Hwnkhe tini tamo wngno sido horo bo tamo khaino. Hwnkhe lakti song to, lakti to sai mankha, sai manai WhatsApp. Tak khe 2ta tamwi tongo, tukui paikha ang, puila khe ani bwsano tukui paikha, ar pore khe ang tukha tini sombar, ang bai bokhorok suina kha ang, tabuk khe mui songarna matha chokhokmani naibaidi. Komsuk tha waisa chokha gwi twi phaikha boron jani bo. O kotor kotor kainwi obo hwnkhe tha maitwk pho. Hwnkhe obo khe tha muphirai pho. Obo khe twi koroni o muitu hai tha se. Hwnkhe obono khaksa twlangani songna kho ang. Helebe koi boksai siri rwkha. Tabuk o moso ri rwdoro moso berma hwnkhe tei akra hwnkhe swtwi bo ri rwkha. Tha khe kutukya kho, kutukya sini ri rwkha. Yango ang mai mui songwi tong sini, ani mama khe bini nana song bai thui tong lai khe iko bini dada bo kwcharo mar khe thujak. Kha tabuk hwnkhe 4:30 ni simi suru khaimani, 6:30 tangwi tongkha. Hwnkhe cherai rok baksa iko yango, ani mama khe yango bini dada bai. रख दो, रख दो, यहाँ पर ही रख दो। Tata ridi, dara sono tata ridi. Kiss khaide, motom ridi, motom. Motom ridi, dara sono motom ridi. Hwnkhe yang obo hwnkhe nok kaisa tini mai chalainani hinwi chini anniversary bwla. Ang bagwi nok kaisa mai chanani hinwi nai. Tok masa tubumani khe. Hwnkhe omo khe bukur bo extra tuti khena. Saichung phui tongkha o kharmi saja. Tabuk khe lakti song phai tongo. Chwng nok kaisa khobor rwlainai. Tini chikonsa cake ralainai hinwi tongo, hwnkhe lakti bai bwsai phai tongo, tabuk tamwi tongo horni 6:53. Hwnkhe borokno phaitwi cake twi phaini saka, borok cake twi phai tongo, hwnkhe chikonsa cake ralainai, ralainai. Chini 4 bosor anniversary chwng celebrate khailainai ta. Hwnkhe nok kaisa, mama, yakadi o chwrai manwi swbai painai khe. Hwnkhe bai no sajak bai hwnkhe tini mai rao borok, mai raoi lengjak hwnkhe ayang o bini bwkra song aro mami songlainai pho hwnkhe aro mai twi chaya kuinai sinora habwi thangna pho kisa. Hwnkhe atwi tei ko. Cake sokpaikha iko, hwnkhe lakti songbo sokpaikha, cake twi phaikha hwnkhe mombati bo twi phaikha 4 number, 4 bosor ma khobor ta. Hwnkhe yang direct phaigra charge tongwi mani ang mobile tak se kari. Yang khe borok o songkhor si maya kho gari ni. Ei, bini totoi bamlaijak. Tambo. Direct 500 risi na. Tamo, kwmai thaka, kwmai nang kalai thaka. Muja bo yasa borjang khiklai kai. Sida abo muja le, abo di de de hin chao. No bon chuba bagi re. Ai ning ba si de nang doya. Tin bar bosor mai sing. Swi hamjaknai borok rok khe iko swi rok hai khe kajago. Khitong bubra ma sai. Ma. Thali ri je dam sara o. No ya khe. Dogano phailaimani oro bongla hablai khe. Simon commission saro. Mokol ta kherek di. Buji kha doi. Bak di ko. Chosok. Tei, ei, bin pho, bini, bin nok bole. Tei, tei, ridi, ridi, ridi. He Bhogoban. Tei. Yang khe Rupini kok rok sajani bo. Ei, tei. Obo saboni? Sani rwdi. Saboni obo? Thanke chata kar mama. Tumung nai se. Abro saram lang hamjak ino seklai si. O cake kheno sna laya. Bidi sa ebare hamri ro nai tong nang. Kiya se himbola se Hindi salai bole. Naisila ada ha. Khonai chuko man chala te tai. Bui buri si khorang kotor. Phade ang chuchu khabi koro. Biram bai bamjagani kapkha. Tabuk khe borok cake ranani jaga khailai pui ko. Table kaisa bonya tikha hwnkhe o jaga achuk laina pho. Mai sai se thuna muchung kha. Atas tamya kho. O jaga table bera o nai rignai kangsa kari markha bongno rignai bowi nai. Hinkhe oro khe chwng achuk lai sinai khe. Nani o cholo, o cholo, o cholo nga gari. O ma, o ma, o ma. Tamswk rwng bwlasa toku bura khaila. Pung bwlasa markha, music wng bwlasa kaisa, khaila, khaila, kisa khaigedi. Khaidi. Omo rok khe bahai man bwlasa, pora rok khe maya. Oh, kwsari chirudi no. Yakung se saka kajak nung ira. Kwlai no phiya. Romwi tongdi. Tongo nok ang tebo hwnkhe mui sram lai tonglaio, mui sram bai sini no chwng yang cake rai painai, arpore khe mui song lainai hwnkhe mai chai thu lainai chwng. Mui bok sawi nai cake ra lainai ta. Sram baiwi ako bainai mui bok sai ri rikha, tha bai songnani ko tha mui phrai himani bai songnani hwnkhe tha tabuk rikha hwnkhe omo muni sini no leta beta wng tongo na, bagwi tha ulo srwnai omo kosai. Kosai paikha hwnkhe mane khe kusu thus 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 khai paikha hwnkhe sirnai hin tong. Hwnkhe yango hwnkhe mojeng boksajak bukur rokno hwnkhe mojeng bahan hwnkhe mui songnai. Yango ani yang khe hor taram bagwi yango rwjak oro khe hor komni bagwi mojeng boksa rikha. Tokuma khe moso kom wngjago hwnwi tisa moso rwna nai tongo oro moso yogwi tongo eko. Haiphano omo bai yogya yogya tisa rwdi rwdi hinkha khe tisa rwnai tongo bo hwnkhe oro khe eko mojengni bagwi. Omo rok khe bihik bwsai oro tamo achuk lainai bo muitu khe bo anniversary. Omo twi rok no charwnani bagwi belai belai khe hambai nwng phainai mamui songna bagwi. Obo twi rok no charwna bagwi sida kotorma nukya da. O twi saba norokya diba. Ko. Abo charwnai ta. Chwngbo malik rokbo kaham chanai. Norok kamla, nokno kamla khaina bagwi si ringo ang. Khaibai bai di phari. Abono ri da abo nong si hwnkhe ba ajis khe phano songwi chalai di. Kung khi de khere khere khunju khi de khere. Hwnkhe yang khai ang khe dress chumui akoi bachajak abse lachimi se ang soka mamui songma tong sio amorokno song di hinwi himale yang dialogue simi rwtwi rwnai o bong bagwi simi mui song lai twi rwnai. Sini sini song songwi chanai hinwi rwnai aswk lai twi bihik bwsai mwrwk lai twi. Olo khe aro pungkhi rok chwng khiklai si hinwi rwnai boni ji pungkhi rwna sini pungkhi khe seleng po. Ri rok chumui paikha lipstick kaisa phulwi nakha. Hwnkhe tei kunu phano phuljak kho sindul kaisa phulwi nakha emne nogo tongphuru sindul phuljak hwnkhe phulwi nakha ta. Hwnkhe tini khwnai suman bagwi khwnai bo koitoroi. Emne ang khwnai suja se haiphano sui paidrop wngkha koitoroi wngthok hwnkhe. Ri chumui nakha ano ri chumui balokha. Lachio ri kwtal rok chumnani. Bwswk bwswk jani bo marwng no akini. Cake ranani time wngkha. Sini 4 bosor anniversary cake. Mumdao phiri saka wngna. Uma subui tongkha phupu. Mama. Mama. Happy anniversary. Wow, nekon, nekon. Sumani. Sum, sum, mama, sumlai. Sum, sum. Sum. Phuk hai nai? Puila khulumkha de. Ani ami babu no kuni no phan ta swkak di kaham kwrwng khe ang baksa tongna muchungo. Dede. Dede. Do. Sub de, sub de. Sub de, sub de. Sub de. Phuk khai diba? Happy. Khai diba? Ro. Ro. Ane, ho, se kopan chu. Ebo khoro pai. Ira mo. Berai manliya hingke. Ira mo. Tam nang yang la sa, nung bai ang se. Nung bai ang ek logi se sa. Atung ting. Happy fourth year to us. 4 bosor kakha ne? 4 bosor walai suklai toklai bulai khainai 4 bosor kalai kha chwng. Walai sikhaklai nai kuduklai swrai merek khainai. Ang am. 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 Am se, am kha. Chocolate. Ta khe ta. Omo, bui chaman nukya hwnkhe chaya ta. Ong khibiri sida ma. Bokhorok se narsu. Oma, dui dui rok kha. Kisa wat di. Abo sa bagwi sa. Hai, abi jang dai, ono camera so. Waisa. Angkha, angkha. Kami khati ro, ma. Are. Oksaba, oksaba, ma cha. Tamo oksaba. Ya, salah, ini ma. Ahi, ma. Iko. Oksaba. Roi, dar giran ma. Hai, yung jikin daron bagwi tlang di bikhe iko. Nang sa di, nang sa ka de akobo. Ang istu ka bang. Obo kha ang cha sinai, sikha doi. Tangsa. Ha? Tangsa mana? Sa di. Ba. Ang cha bana nang. Chocolate, chocolate. Chocolate. Ma lai kha da, oh, lai pe. Ta khe mai chana hinwi mai khulai tong lai khe iko. Sin tini ni mui tok bukur mosdeng. Amo khe phungni mui pherai, abo khe tha chami sabai thaka bisingo. Hinkhe tok bahan mui. Aswk no. Ta mai kom, kom chao ang. Mai chuk saka. Iko ni favorite mosdeng.